Eero, luban sind armastada nii nagu vähegi oskan. Püüan olla sinu parim sõber ja partner, kellegi ka nalja ka saab. Anu, ma luban sulle, et ma annan endast parima jääda selleks, keda sa saad armastada. Ja ma annan endast parima, et ka sina saaksid jääda selleks, keda mina armastan. Ma luban, et ma hoian meie armastuse värske ja värvik. Inimene monogaamne liik, need nagu linnud on ka monogaamsed. Aga vaat, linnud on enne teistmoodi, et nendel ei ole üldsegi nagu siukest suurt pullapidu. Nad tasapesi seal paaritavad kuskil ja nad ei korralda nagu siukest pulma. Eks siis meil on ikka see küsimus, et okei, et Anu ja Eero siis tõesti, neil on pulm, aga mis meie ülejäänud siin siis nagu teeme, eks ole?